Amasapen in Het le Belap Kuki Channel thusoh lahkhom ho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chom chom lahchom ho ana vekhom kit u hite. Chinese sepaiten tanglou hel le gimnei tah a Taiwan gamgi mun gup jena military exercise abol jing laiyun, Chinese government in Taiwan chunga atup u ti chu white paper chu ana phongdoh tauvin ahi. Official document a kon kimu dungjuiyin, China ten ihamtia hiche twikul gam Taiwan hi lahjouna kigopkhomna ana nei u le Chinese sepaite vang tollut lou ding tia ana kisei chu lahdoh ahitai akitin ahi. Hiche thusoh hi tuthah a Taiwan chunga alunglhai lounau asan toh lhona, Xi Jinping in hetsahna ana nei banga Taiwan te kivaihom theina, thaneina, autonomy chu masanga ana kitepnau bang hitalouva, hatah a lahpeh le suhnem hiding ahitai ti chu ahi. Chule hiche white paper a kimu dungjuiyin, tua pat China in hiche twikul thua gamdang ho kikumna jouse movet hitalou ding atiu ahi. Hiche thu hi tumasang jep a United States Speaker Nancy Pelosi in Taiwan avilna chungthua China nasatah a alunghanna chunga Xi Jinping vaihomna noiya Taiwan thua white paper kisodoh amasapen ahi nalaijin ahi akiti. Hiche white paper a kimu dungjuiyin China in kigopkhomna dinga galmanchah ding vang aphatsah pon, hinlah thilsoh jouse hi Taiwan le China kikah hoilouna dinga Taiwan ruling party ho vaibolna ahi atiuvin ahi. Gahet thei khat chu Xi Jinping vaipoh masang ti chu achesa 1993 chule kum 2000 kuma chu China ten white paper ni ana sodoh nauva chu Taiwan toh kigopkhom kitna um jongle thagum le sepaite sollut hilou ding ahi tia ana kiseisa ana hi. China te ngaidan na achesa 1997 kuma Hong Kong British ten ana pehdoh uva gamkhat kivaihomna nia ana kipoh u chu Taiwanese mipiten apumpom theilou chu hijing ahi. Hiche toh kilhona Taiwan vaihom ten Taiwan khonung ding hi agamsunga cheng mipite deilhen dan bou hiding ahi atiuva pangdet jing u ahi. Russia le Ukraine kikah kidouna lhagup ahung lhin tah vangin phatlam in amano naipon ahi. Tununung pena thusoh kimu dungjuiyin Russia ten Ukraine lailung Uman muna um HIMARS rocket pumpi chang ho kikoina kholpi chu ana kapset uvin asei uvin ahi. Russia Defense Ministry a kon thuphondoh dungjuiyin Ukraine te HIMARS missile ammunition kholpi chule M777 howitzer ho chu lolhing tah in kapset ana hi atiuvin ahi. Hiche muna chun rocket 300 val akapset ahi dan u ana tahlang uvin, alangkhat a Kyiv in US a kon gamla tah kapphah thei Advanced Long Range HIMARS system amu diu, hichun gal umdan nasatah a akhelsah ding ahi tia hatah a kipapi laijun, Moscow a kon thuphondoh in United States in hiche gal hi hatah a akhohset sah be uva, Crimea gamsunga Ukraine te ahehimsah u ahi tin ngohna ana nei uvin ahi. Gahet thei khat chu Crimea gamsunga Russian military air base muna chu nasatah a bomb 12 vel kijom thala ana pohkeh a, mi khat in thina ana toh a, mi nga val hatah a ana machang u ahi. Hichu Ukraine te khutnung bomb kikam khuma apohkeh sah u ahi tia ngohna ana nei u ahi. Chule Mykolaiv gamsunga jong Ukraine ten drone mangcha a Russia te pansahna mun ho, pumpi kapdohna mun ho jong chu ana bulu jing uvin akisei in ahi. Alangkhat a hiche lai mun lah vel a hi Ukraine sepai ten drones phatah a amanchah uva Russia sepai te abulu jing u ahin, chule hapta kal sunga hin Russian sepai ten jong pumpi akapnau ahatsah lheh jing uve akitin ahi. Britain Defence Ministry pun Russia galbolna hi mai kikhel ti chu phase thah a lut ding ahi ana tin ahi. Aman aseina a, kidouna hi kilometer 350 kol sung a um ti chu Zaporizhzhia khopi a pat Russia te touphan a Kherson khopi kah sunga hi kidouna hung khoh lheh dingin ana seiyin ahi. Hetthei khat chu United States in Ukraine akithopi naho lah a asangpen tu thah a Joe Biden administration in dangka US dollar 1 billion package hi chu galmanchah le equipment ho apeh be ding uva ana phondoh ahina chunga Russia ten nasatah a ana jahda u ahi. Russia le Ukraine kidouna lhagup ahung lhin toh lhonin, houlam toh kimatna munpi 70, museum 13 val, historic site 33, chule lumsong ti chu monument 17 val kapsetna ana hina bana, UNESCO in World Heritage Site tia ahet ho mun tampi jong suhchimit ahitai tin thulut aumin ahi. Ukraine mipite volunteer ijat hamin hiche mun lui, in lui le min nei ho chu huhna dinga nasatah a pan ana lah jing nau bana, Back of Ukraine Project kiti tohgon khat achelhah piuvin ahi. Hinlah Russia te bomb in adip lou tampi aumdoh tan ahi. Hijeh chun gamsunga volunteer tampin hiche mun ho chu computer, cloud based thahatna mangcha a scan abol uva Backup Ukraine kiti database a chu akholtup uvin akiseiyin ahi. Hiche 3D model a kikoi tup lim le agong ho chu nikhat chamna ahung um tengle abang alui bang banga chu thah tundoh, thah semdohna thei a abol u ahi akiti. Hiche akisei ho hi kumbul, bulte lhah a pat Russia ten tanglouva bomb lhahkhumna anei jing u toh lhona thil lui tampi hi suhsetna ana hi ahitai akiti. Hinlah Ukraine volunteer ijat ham khat chun Ukraine a dinga achesa thusim lui ho le chon le khankho toh kimatna nei in le thil loupi ho chu khangthah a amanthah pai louna dinga cloud na akoitup jing u ana hi. Amahon aseinauva chikhat namkhat chon le khan suhmang ahilouleh suhnemna dinga aumsa thil le lui kimatna nei ho suhchimit masat pen chu ahi. Hinlah Russia ten hitia lolhing dingin gel u jongle tua khangthah ten vannoi khantouna toh kilhona ihuhtup ding u ahi ana tiuvin ahi. Hiche na dinga chu smartphone choi jousen hiche cultural sites mun loupi chule thil dang thil lui ho jouse chu amahon ahonu database a chu akap uva akoidoh save abol jing ding uvin Project Back of Ukraine ti chu achelhahpi jing uvin ahi akiti. China gamsunga dinga twikol nomtah Hawaii of China tia kihe Hainan twikol muna COVID-19 natna nasatah a akhohset toh lhonin authority hon hiche natna COVID-19 contain hina dingin hatah in pan ala jing uve akitin ahi. Mainland a kon health worker tampi jong sollut be ahina bana kholjin mi atangden ho jong avel vel a test bol jou hiuva athengsel a um ho bou amun hi adalhah thei u ahi akiti. Hiche test chule chele vale ho hatah a vetsui le kha ahi toh lhonin kholjin sanga sim ho akiting den jing nalai uvin ahi. Tuletua hi kholjin mi 80,000 vel hi hiche lai muna mangse banga um u ahi akiti. Tuchana hi hiche lai muna hi mi 500 lah a khat hi positive hitei chu ahijeh a, vaihomte hin hatah a test bolna le khamgahna hi achelhahpi jing nalai u chu ahi. Thusoh panna pat achaina chan ngai ho jouse, achung cheh uva akipanau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin, nabonun mangpha le chibai.